Cesaretini kanıtlarsan ruj sürmek serbest. Elini beline koyabilirsin, cephanesiz düşman içine dalarsan. Bunlar kanun ama biliyorsun içimi, gövdemi parçalardım sen yanımda olmasan. Sağırız, umutsuzuz, borsa çöküyor, yaşantılarımıza, aşklarımıza çöküyor. Renklere sağırız, afişlere, dilimiz 100 yılın salyasını döküyor. Yastık kılıfımızı değiştiriyoruz, pasaportumuzu değiştirir gibi. Devletin yüceleri arasında bir ruh istiyoruz. Bürokrasi kanırtsın hayal gücümüzün dişlilerini. Ruhumuz takım elbise giysin istiyoruz. İnsanları ürkütecek, insanları söndürecek, insanları omuzlarından tutabilecek o rozeti taksın. İstanbul'da ve İzmir'de küçük delikler var. Cumhur hüviyetleri yan yana durduğunda, sıkıştığında, nüfus cüzdanlarındaki o gurultu karından karına yankı olduğunda sığılacak. Dumana ve kire bulandık. Bulandık bu sonsuz uzayda bir is olduk sonunda. Beyinlerini devrin kayalarına çarparak kanserler ve yoksulluk saçarak eriyen bu kadim halklar baki, bilekleri ve şiirleri de. Benim adım Rahat Makine. Çek defterleri ve kredi kartları cebinde, tek bir çark giremeyecek bu cıvata boşluğundan içeriye.